Assalamualaikum sana, masa bawa dia sana. Yalah lama dah muncul di YouTube sana, Dek Parasen sana. Ada nggak lagu terbaru Penjulu Ye sana, ciptaan Penjulu Ye sana, Sabatang Lilin judul lagu sana. Ada ngalok lah kok di sana kok baalon Sabatang Lilin kok. Mungkin acok tersebut di sana kok. Di sana dah pernah merasukan cari tuh Sabatang Lilin kok mungkin. Allah banyak terjadi. Dengar di sana yo. Aku nyawa. Ngeo. Uye. Oke di sana selamat datang di channel Panjul Uye. Jangan lupa like dan subscribe di sana biar Babang Uye bisa jadi buyung tuber. Uye. Sama hidup denai sana tindak nan gading bianan bujang jauh dake dun sana datang jo kawan-kawan susah dun sana denai patenggangkan apokan dak denai barikan kawan-kawan denai sanangkan sehingga banyak urang nan sayang kawan-kawan denai sanangkan sehingga banyak urang nan sayang. Tapi kini malam menimpa badan sanang nan dulu dak denai rasokan kawan-kawan lah berjauhan dun sana den sayang lah malengakan kini apa dayo di badan hidup umpama sabatang lilin urang
Raden sayang lama lengakan. Ini apa dayo di badan, hidui umpamo sabatang lilin, urang tarang badan binaso, urang tarang badan binaso. Sabatang lilin kawan, abi cayo ko, padam cayo ko, badan binaso na nawada paguno durang le kawan. Amun itulah katiko wa ado, katiko wa layado, ado banyak kawan, banyak dun sana. Samo coba batang durian. Katiko masak durian sudah tipu kawanyo. Nado durian ko lemah. Nado cerita le sana, sama tinggal di sana. Iko lagu awak ko masana. Lagu awak ciptaan Panjulu Ye Sabatang lilin sana. Yo lah lama ada muncul ko masana. Balik sana de parasayan. Yo canda besok sana. Kalau suka jangan lupa like dan subscribe. Lah, assalamualaikum.